17ta event okko okko édém sin ngo lubidung. Ngolu tani kídí sé ngolu lédum ko suna ngolu jatiye. Hello Mising réngam, appíng kumpasudung. Ngo lékoda Abutani Mili Ao bí siloké anu video sopé. So silo nolum bottaruné most important né agom ké lubipé émna médung, édé agom dé sémpé, so nolu appíngai kindak ményíngké dítak do ngoluké Jonai homosti to, Mising Olympic émna bottarupé Sodiya tokké Buroi Buroli bopé éttiko Mising ngoluké taniyé duji, Mising dolung duji, édé appídé ongshogrohon gel ai kangkanpé ika, édémípé sinyíngké dítak so sin ako 2024 so Gogamukh amolo ai kangkanpé édémípé Mising Olympic dém imonam légangé, supak ngoluké Sodiya tokké Buroi Buroli bopé éttiko ngoluké Mising taniyé duji, Mising dolung duji, odo appído kheluoi basoni émna, Mising Olympic dok légangé kheluoi basoni émna so ager tarungém geradung. Édémípé sé Dhakuakhana modum arasok duné 11 kon bangkelo sémpin kheluoi basoni kírsém gertíla longkuko bungdung. Odokké siloké longéso, Dhakuakhana Dimulguri sé bangke arasosin, édé Olympic dok légangé kheluoi basoni ager sém gerdung. So, siloké sé kheluoi basoni ager gerko sopé, ngoluk appíngké kangkinnam Takam Mising Porin Kébang kini kébalokké ngoluké Rajiv Doley kaibí sopé gíladung. Odokké aru Dhakuakhana modum nok TMPK President Sanjeev Doley kaibí sin soíngdung, odokké buluk agom lunam kosin ngolu tatlapé aru silo bulu oko oko khelém kapé khelaiyén, kapé bulum iyén. Édé appídém ngolu kanam légangé sé video sém ngolu agollopé kalík polaje. Dhakuakhana জিলা সমিতি অন্তৰ্গত sé ngolu Dimolguri Dangdora silo sé Mising Olympic খেলুৱৈ বাছনি শিবিৰ ইয়াতে অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে একদিনীয়াভাৱে। So ngoluk উদ্দেশ্য এইটোৱেই যে আমাৰ মহৎ উদ্দেশ্য আছে যে Mising tani kídí sé ngolu lédum ko suna ngolu jatiye. So ngolu পিছপৰা অঞ্চলত dékko ngolukké koko nangé mane লুপ্ত হৈ আছে, bulum ngolu gílen bola. Ainé খেলুৱৈpé বিশ্ব দৰবাৰত প্ৰতিষ্ঠা কৰিবৰ কাৰণে ngolu sé ményíng kolok kébong sé ager sém ngolu geradung, aru যোৱা Mising Olympic do ngolu tolo Jonai to ika odo ngolu Dhakuakhana sokké ngolu যিমান ngolu ভাবিছিলোঁ, ইমান ngolu মানে সফল হ'ব নোৱাৰিলেও, ngolu প্ৰায় 10-15 জনকৈ ngolu মানে খেলুৱৈয়ে ফাৰ্ষ্ট পজিশ্যন বা মানে পদক পাবলৈ সক্ষম হ'ল। ঠিক এইবাৰ sin ngolu Dhakuakhana জিলা সমিতি sokké, sé ngolukké 11খন আঞ্চলিক আছে, so 11খন আঞ্চলিক araso ngolu খেলুৱৈ শিবিৰ এনেকে আমি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। Silo sidé ngolu Dimolguri আঞ্চলিক sé শেষ émpai, ngolu প্ৰায় 10খন আঞ্চলিকে সেইটো কৰা হ'ল। আৰু so ngolu সফল হৈছোঁ émpai, ményíng kamiyan dékko koko nang উৎসাহ হৈছে আৰু ৰাইজে সহযোগিতা আগবঢ়াইছে, তাৰ কাৰণে ngolu আপোনালোকৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ngolu médung, sok জৰিয়তে ngolu ভৱিষ্যতে ছেকেণ্ড যিটো জেনেৰেশ্যন, sém ngolu ainé ngolu bottapakné মানে ৰাজ্যিক পৰ্যায়লৈ বা এই মানে পৰ্যায়লৈ ngolu লৈ যাব বিচাৰিছোঁ। গতিকে so যিসকলে সহযোগিতা আগবঢ়াইছে, ngolu আপোনালোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ngolu Mising sé এটা সপোন আছে যে ngolu অকল এখন সুন্দৰ প্ৰগতিশীল সমাজ ব্যৱস্থা গঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত sé এটা ngolukké এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা émna ngolu গ্ৰহণ কৰা হৈছে। Olympic dok ngolu prokriya kídí lubipé émna médung. Aru Olympic do ngolu Mising Olympic do ketangko event ém ngolu latang édém sin lubipé émna médung. Ngolu 17 tangko event ém latang. 17ta event okko okko édém sin ngolu lubidung. Ngolu dokdík gínam. Ngolu Mising agor lokko bo Mising réngam aralo eta khel ko dungai ngolu porompora édém khel émdak. Aru porompora khel dé okkon émna luka bukimílo dokdík dé. Dokdík gínam dém sin ngolu ebar so Mising Olympic so যোৱা বছৰ lokko bo ngolu lal gídung aru ebar sin ngolu ladung. Aru édém Mising arangol dumo mapé. Sé mopí so édíko taniyé duji. Édé mopí so duné tani takam. Dokdík ko, dokdík dugnam do je khel. Édé dokdík do je eta game hoy. Édé ngolu protistha pé lagi, léngkan supé lagi. Odok léga ngolu dokdík dém latak. Aru ngolu archery dém sin ngolu latak. Archery dém সেইটো কাৰণে লৈছোঁ. Mising taniyé agolo sikar mola ngolu donnai. Sikar mogela ngolu okumno boma langkula kangkanpé érangém dobodakai aru sé sikar modak kídí do okkokké sikar modakaném ngolu iyapé kokki ngolu sikar modungai. Édé ngolu khel hisapé ngolu ladung. Édé competition hisapé ngolu ladung aru sé international level lo sin archery dé dung. Émpila ngoluk ko konang sin নিশ্চয় সেই quality আছে émna méla ngolu archery dém sin ngolu ladung. Odok lodílo ngolu football léngnamém sin latétung, volleyball dém sin latétung, aro kabaddi dém ngolu konéng ope olok dém ngolu ladung. Odok pisot throwing event do javelin é dung, discus dung, shot put é dung. Aro asi banam dém sin ngolu latétak, aro dungnam do 100 meter, 200 meter, 400 meter, aro half marathon. Half marathon dé prai 21 kilometer ko dukpekda. Full marathon nohoi, half marathon dém ngolu latak. Ngolu jaga kídí sé full marathon dém ipé ajako problem kukki, ngolu half marathon dém latak. Odo oko oko boyok lokké kheli lai, édém sin ngolu bipomnam édung. Ngolu under 17 boys and girls, aro under 14 boys and girls. Appí dém ngolu duta category lo ngolu khelai pomna ngolu siddhanto grohon kora ase. Heimote ngolu agbahibo bisarisu. Aro eibar ngolu system ngolu joabar ké prothombaৰৰ কাৰণে আয়োজন কৰাৰ কাৰণে qualifying eta target ba mark dém ngolu joabar bimangai. First, second, third position kídí ngolu bomna gídungai. Eibar kintu enedhৰণৰ নহয়। এইবাৰ ngolu বাছনি শিবিৰৰ প্ৰক্ৰিয়াটো এনেধৰণৰ হ'ব, যিসকল প্লেয়াৰে বাছনি প্ৰক্ৰিয়াত কোৱালিফাইডৰ কাৰণে কোৱালিফাইং মাৰ্ক dém bulu set কৰিব পাৰিব ba bulu mark do ba sungnam do ngolu édíko target dém bitakji, target dém set pé lagile. Dungnam dém sin নিৰ্দিষ্ট সময় দিয়া আছে, সেই নিৰ্দিষ্ট সময়খিনিত bulu set কৰিব লাগিব। Odopak bulu si dém pai. So, first, second pato, third pato, ngo sin Mising Olympic kheli paibong émna mémílo নহ'ব। Ngolu target kídém ngolu set কৰিবই লাগিব। Ngolu distance, javelin sudak do distance dém ngolu target dém bitak. এই target distance টো আপোনালোকে set কৰিব পাৰিব লাগিব। Throwing event appí doi, édé ngolu target ém biyé, ba running event do sin ngolu homoy ém biyé, édé homoy mote ngolu set কৰিব পাৰিব লাগিব।